Tegon el turvires raamat illustratsioonidega päris mitmes laadis asjadega. Osad on teadusillustratsioonid, need on tehtud akvarellidega ja siis teised on ilukirjandusele tehtud illustratsioonid ja ma arvan, et vist 100% ei ole siiski 100, ütleme 90% on kollaasitehnikas tehtud asjad ja paar üksikut asja siis on kas kuashi või õli või akvarelliga ja monotüüpiad. Näituse materjali, kus juures ma leidsin Konrad Mäe ateljeest väikse juhatuse peale, avasin ühe vana ilusa pruuni kohvri ja sealt seest tuli välja terve hulk pruune ümbrike, iga ümbriku peal ilusti kirjutatud, mis teos on seal sees, mis teose jaoks tehtud illustratsioonid. Ja neid uurides ma vaatasin, et selles saaks täitsa kihvti näituse, sest tegu oli ka originaaltöödega, eks ole. Ja noh, oli selge, et nõukogude aegse trükitehnikaga raamatutes omal ajal olid nad ikkagi palju aledama väljanägemisega, kui see nende olemus tegelikult on. Mind üllatas muidugi ka, et mina, kes ma olen nüüd maali õppinud Elduri käe all ja põhiliselt olemegi temaga rääkinud maalikunstist, et see tema illustraatori töö on noh, ikka sedavõrd mahukas. Et see osa näituses siin praegu on noh, ma ei tea, ikka väga pisikene osa kõikes sellest, mis ta on teinud. Ta ei tea ise ka paraku palju täpselt neid teoseid on, mida ta on illustreerinud, aga noh, tõenäoliselt need osa asjad, mis ta on teinud kirjastusele valgus, ehk teadusillustratsioonid, ilmselt on täitsa monumentaalse väärtusega asjad. Õnneks on siin ka nüüd paar näidist noh, sellest akvarelli kasutamise võimalustest ja teadusillustratsiooni võlust, mis on siin noh, võimalik oma silmaga ära näha. Vaadake lähedalt, vaadake ükshaaval, võib-olla isegi mitte kõiki tahvleid, aga mõnda põhjalikult, et kui väikesel pinnal, kui tihedalt saab ära teostada see pind, et millise täpsuse ma ütleks osavusega on need asjad tehtud ja kuivõrd hästi nad ikkagi mõjuvad nagu tervikliku kunstiteosena. Siin, mis mind ka veel kord väga üllatas, oli üks pisikene joonistus osalt, mis ka kollaaže, mis on tehtud suurele Gatsbyle ja seal on üks ime pisikene niisugune päise illustratsioon peatükki päisele ja seal on siis 5x9,5 cm ja mina lugesin sealt kokku umbes 58 figuuri. Ma ei tea, kas see on Eesti rekord või maailma rekord, aga see on kõik käsitsi tehtud, et just see on see hämmastav asi. Ja ma väga soovitan, kui vähegi aega on, kas või väike jupp vaadata ära sellest videost, saamaks aimu tema oma niisuguses suhtumises sellesse asja ja tore oli temaga seda intervjuud teha, kuidas oli näha, kuidas ta ise, nagu ütleme 60 aastat, noh, poolsajandit tagasi tehtud asjade peale nii-öelda üle vaimustus, et ta leidsin tõesti kihvtilt välja tulnud, et täitsa üllatav tema enda jaoks ka.